Sal dakkoba, sal chakeba an·chingni NH 217 ramako demand ka·anio chakchike gimikan rally ka·pagen. Mikka wachichake, ruan nade ganeba, an·ching rally-ko ka·aigen. Jeba ong·bo, na·simang chel·beachini sokbagiparang, unit-ni, dingtang dingtang NGO-ni leader-rang, aro dingtang dingtang songko nokko dilenggipa deacon-rang, pastor-rang, na·simang chakchikgija re·baanina anga mitela, aro ia Bengali community-oniba sokbapaanina anga na·simangkoba mitela. Na·simangba apsan ramako re·enga. Jinma an·ching South Goreswar janggi tanggipade NH 217 ba 62-kode nangtela. An·chingna iako NH 217 ine mingnan krajajok, unigimin an·chingna ta·rakeko immediate tarie on·na nanggen, repairing-ba ka·e on·na nanggen. Jena kingking double lane man·kuja dipet. Unigimin ia tom·aniko a·bachengna skang anga Nokgipao bi·e ra·chengna Pastor Michael Berko mol·mola. Ia mikkangona. Sakantinan pringnam. Pringnam. Piltai ia nambegipa somoio ian dakgipa cholko ra·na gita namen katchabea. Aro ian mongsonggipa an·chingni dakna nanganiba ong·a inenba anga uia, aro an·ching sakantian uia. Ia somoini bako an·ching maini gimin ia biap ong·a, an·ching pilakan uia. Mahatma Gandhini agangipa kattako gisik ra·na gita ska. Ia a·gilsako dingtangatna sikenga ong·ode, na·a an·tangonin a·bachengbo. Unigimin an·ching dingtangchengna, aro ia a·song an·chingni South Garo Hills dingtanggipa ong·gen. Unigimin, gnigipa Serikani odhai 7 pod 14-oba agana. Angni bi·o minggipa angni manderang, angko am·ode, angni mikkangko sandiode, indide anga, aro uamang an·tangtangni namgijani an·pilode, indide anga uamangni aganani mol·molaniko knachakgen. Unigimin an·ching an·tangtang dingtangchengna, aro Isol undikesa an·ching am·na. Unigimin ia somoini bako indakeba aganna gita ska, an·ching namanasa ja·ku de·enga. An·chingni bilko, an·chingni jakko mesokjawa. Indiba an·ching an·tangtangko onatgen. Aro onatesa, an·chingara ia namgipa mol·molanirangko an·chingara dakgen. Unigimin sakantikon mol·mola, tom·tomaniona an·ching re·bana, aro tom·tomaniosa an·chingara ia an·chingni miksonganirangko man·na ja·ku ga·na. Unigimin Isolonikesa an·ching am·gen, aro Isolonikesa bi·gen. Sakantikon mol·mola, je biapoba dong, drip dongchina. Je biapoba chadengchina, biapon drip chadengchina, an·ching Isolko mande ra·na, aro na, Isolo bi·na. Gitel ka·sabegipa salgini Isol Jehova. Ia nambegipa pringna aro salna Gitel nang·ko mitela. Gitel ia somoini bako nang·ni mikkango ia biapo maini gimin ong·achim Apa na·an uia. Gitel chinga da·alo nang·ni manderang ong·e Apa chingan gualaha. Aro Gitel chingan re·brangaha inen Gitel chinga nika. Indiba Apa changsatai chingni pilak namgijanirangko, chingni pilak dakgualanirangko, chingni tangkana mikbokaniko, chingni gisiko namgija chanchianiko, sakgipinko galonaniko, Gitel chinga nang·ni mikkangona ra·baa. Gitel na·a chingko kema ka·bo. Ia somoio Gitel, ia South Garo Hills-o donggipa nang·ni nokkol dedrangrang, ma·aparang, chadamberang, Gitel ia namjabegipa rama jal·angrangni gimin, da·alo Gitel nang·oniko am·enga. Gitel na·ong namgenchimode, na·a da·alo aganchakbo, aro Gitel na·a chingna mesokbo. Ia somoio Gitel chingade nang·o aganasan man·aia. Oe Gitel chinga, chingni bilrangko, jakrangko jakkalode chinga badeangnaba donga. Unigimin Gitel na·a chingko control ka·bo. Aro Gitel chinga an·tangtangko maikai onataniosa Gitel nang·oniko am·gen ine chingko ra·china. Ia somoio Gitel dingtangmancha a·songko, jatko, officer-rangko nang·ni jakon on·a. Gitel na·a uamangni ka·tongko doktikchina. Angni manderang ine uichina. Gitel na·a uamangna aganchina. Jena Gitel uamangko na·a miksonge dakaha. Jena Gitel na·a uamangko na·a ia biapo donaha. Gitel uichina. Gitel na·a uamangna aganchina. Jedakode Gitel uamang an·tangni kamko uichina. Aro Gitel nang·nan dangdikaniko ma·sichina. Ia somoio Gitel chinga chu·gimik an·tangtangkoba nang·nan on·enga. Ia South Garo Hills-o dilgipa officer-rangko, pilak dilgipa jatko, a·songko dilgiparangko, NGOs-rangko, pilak songni nokni dilgiparangko nang·ni jakon on·a. Maikai ku·cholsan ong·gen, maikai nangrimgen, aro Gitel nang·ni mikkango namgipa man·anirangko man·gen. Ia somoio Gitel chinga namgijanirangkoba chinga nang·nan pakwata, na·a chingko kema ka·bo. Gitel ia somoini bako a·bachenge, je miksonganirang re·chakatengachim, tomtomaniko on·china, aro nang·ni nokolrangni nangnike mol·molaniko na·a aganchakchina. Gitel nang·oniko sengsoe, tomtomaniko salgimikko chinga man·angtaina, aro ia re·jomanirangko dakangna, Gitel Jisu nang·ni bimungo mitelan baksa mol·mole bi·aha. Amen. Tanggipa anga an·chingni Nokgipa Isol, an·chingko dakgipa, uigipa, an·chingni patiko ra·ronggipa, an·chingni Raja Jisu Gitelko anga ia namgipa weather-ko on·anina anga dingtangmancha Nokgipa Isolko mitela. Dege ianona sokbagipa angni ka·sagimin school-o poraienggipa chatro chatrirang, na·simangko anga dingtangmancha iako ong·atenggipa aro iano tom·dakenggipa Nepal-o anga na·simangko dingtangmancha ia public rally-ona na·simangko rimchaksoa. Aro neke iano sokbagipa angni jong adan wabirang, angni ma·gipa pagiparang, na·simangko dingtangmancha ia rally-ona anga jinmani palo rimchaksoa. Aro neke ia rally-ona sokbagipa toromko aro jatko dilenggipa pamongrang, pastorrang, aro dingtang dingtang gadango donge mondoliko re·dilenggipa angni ma·gipa pagipa, ia sakantikoba anga ia an·chingni public rally-ona rimchaksoa. Dege, iano sokbagipa an·chingni ma·a-parang aro South Garo Hills-o songnokgipa an·chingni senior citizens, ia sakanti sakprakko aro society-ko aro songko nokko dilenggipa nokmarang, soldierrang aro dingtang dingtang gadango donge songko nokko dilenggipa angni ka·sara ma·a-parangko anga dingtangmancha ia an·chingni NH 62 ba NH 217 ia ramako ta·rake tarie on·aniona government-ko demand ka·na an·ching ia public rally-ona sokbagipa sakanti sakprakko anga dingtangmancha Jisu Kristoni bimungo na·simang sakantikon anga rimchaksoa, mitela. A·chik a·song tangmangchina, bakmar silrochina. Mitela, FKJGP-ni General Secretary Chunang Arabak nang·ko. Mande ra·na kragipa nokma soldier, mondolini dilgipa, angni ma·a-pa, angni mama ada, angni jonggipa nogipa, aro angni ka·rimska, dingtang dingtang NGOs-ni dilgiparang, ia apsan biapo tomanina anga dingtangmancha mitela. Da·alo ia rally-ko maini gimin ong·atenga, an·ching sakantian ma·sia. Da·alo an·chingni salanti re·ruragipa rama, Baghmara to Kharongga aro Baghmara to Dangsaobe. Ia rama obosta nokjok nang sakantian ma·sia. Rama namama namja? Ha? Rama namama namja? Obosta nokjok rama. Da·alo chinga salsni mancha chinga NH office-ko picketing ka·a. Indiba da·alo uno ching picketing ka·mitingo darangba chingna MLA, NH-ni office, engineer aro dingtang dingtang officer-rang chingo darangba re·ange gronggipa dongja. Chinga maini gimin uno picketing ka·achim gimikan ma·sia. Indiba uno bak ra·gipa public sakantikon, ma·a-pa sakantikon mitela uno bak ra·bako. Ching baksa aro mikkangchiba ia rama an·ching namjagenchim ong·ode, an·ching iako dongdongba dongdongjawa? Dongdongba dongdongjawa? Mikkangchina chikaba rakbata bakima? Aro chingko Bristibar salo DC-ni chamber-o okamate cha NGOs-ni dol chiting cha re·angjok. Da·ode unaba cha re·ango engineer chingna maiko agana? Crore 2 lak 48 hajar 37 tangkako sanction ka·jok repairing-na. Uko engineer maiko aganana chingna? Iade rama namgipa repairing ong·ata. Indiba da·alo an·chingni picketing ka·a, rally ka·a, maina rally ka·a, rama namgija re·gipa an·ching ka·aba, ka·ama ka·ja? Ka·ama ka·ja an·ching? Indiba da·alo an·ching rama namgipana ka·engama? Era an·ching janani kama? Dakpile an·chingko nike, kal·sik nama an·ching South Garo mandeko. Unigimin an·ching mikkangchiba dongdongjawa, rake kam ka·angen. Ka·ama ka·jawa? Baghmara ramako tarie dongdongba raken. Bomo dongdongjawa. Anga bang·e somai ra·jawa, aro dingtang dingtang donggiparang donga, bisong aganpanggen, angni agan dongdonga, pilakkon mitela. Mitelbea, ED-ni General Secretary Tigana Sangma, uanike ta·rake dakangaigen, angade pangnan chair ka·jokode short short maiba speech-rangkoba on·china agana. Unigimin anga joljol FKJGP-ni President-na somoiko on·jolatenga. Mitela Chairman, skanggipa anga indake agana ska beben, da·alo anga ia rally-ona chingni salsni picketing ka·ani somoio beben chinga bang·gija manderangsan office picketing ka·aia. Indiba da·alo anga indita mande sokbagen ine expect ka·jachim. Indiba da·alo beben an·chingni ma·gipa pagiparang, jonggipa nogiparang ianona sokbaanigimin anga dingtangmancha angni gisik ka·tongoni anga rimchaksoa. Beben, chingna phone-ode, WhatsApp group-o dingtang dingtang maimang moral support-kode on·a beben. Indiba ua badiabarangara government job donga, badiaba maibarangara dingtang dingtang angle-rango man·dikani donganigimin da·aloba iano sokbana man·jahako ine anga bebera. Jeba ong·bo, da·alo anga indake agana ska. Meghalaya government-na chinga kingko chanode chana ampiljaengjok ia rama jal·angni gimin chinga memorandum-rangko on·a. Indiba da·alona kingkingba neglect ka·ani gimin chinga indakgipa agitation-rangko, picketing-rangko dakaona sokata, draona ga·aka. Anga indake mingsa gisik ra·atna skenga. Maina nibo, da·o ia Baghmara district ong·aoni badita bilsirang ong·aha. Da·o ia Baghmara a·oniko beben da·osa, kattani katta an·ching South Garo Hills-niko revenue-rang man·ani komia. Skango chingni chonchonmitingonin ia Nongaljadi iade an·ching South Garo Hills area-an ga·aka. Ianoniko koila indita ton hajal million-rang saleeming revenue-ko man·aha. Indiba rama jal·angko maina an·chingko inditana kingking neglect ka·na nanga? Number 1, Meghalaya state-ko man·chenggipa an·ching South Garo Hills-onin ong·achim. Uarangko chanchiate ia kattarangko agana anga an·tangni gisiko sukba ong·ja. Maina gimik nanga chona obostarangni giminba NGOs-rang chrikna nangana. Da·o ong·enggipa obostani gimin iarangko da·o NGOs-rang angni nikani gitade chrikna, a·bokna, ua department-rangko picketing ka·na nangani kattan dongjachim. Maina nibo an·chingna, an·chingni local leader-rang jeko aganode da·o MLA-rang, Chief Minister-rang ia obosta, ia namjaenga, ia South Garo Hills-de gimikko nikenga bisong. Indiba maini gimin an·ching South Garo Hills-kode dingtangmancha nitea gita, changgala gita raka, angni question-de uasa. Uni gimin mol·molan baksana angade an·chingni ka·sabegipa Chief Minister-ko angade request ka·enga. Ian pakde chingni South Garo Hills-ko nichang galpanabe. Maina chinga da·siba angni ka·rimska secretary agania, mija DC gitalkoba chinga gronga. Rama jal·ang namjani gimin chingni office-ni picketing ka·ara, ua tourism-rangnaba effect ong·genakon. Unode ua reputation namjawana indake daka ong·ode. Chinga anga una agana bina. Nibo sir ia rama namjani giminan, chinga South Garo Hills-ode tourist spot bang·a, uarangko nina re·banagiparangba ia rama jal·ang namjani gimin komienga. Uno bia maiko agana. Ia tourist-rangde, biker-rangde rama namgijagipakon re·na kusi ong·bata inerang aganchaka. Ian chingna ra·chakna man·jaba kattarang. Da·alo nibo, ia IAS officer-de mijal mingni mangmang ine aganoba gualani dongja salsa salgni. Biaba indakgipa chinga bini okamani gimin re·anga, chinga namgipa koborko man·genkon re·angachim. Indiba indakgipa negative sense-osa biaba aganchakaia. Iara mai manchani a·sel ong·enga, adikon agana man·ja. Da·alo ia rama jal·angsan ong·ja. An·chingo dingtang dingtang ia jama chakanirang, kattani katta an·chingo namgipa sana bananiko medical department-o maming sana bananirang dongja. Da·o an·chingo critical condition, saa ding·a bang·kalgipako Tura watatenga. Chanchipe ua mandeni condition-ara kanta gnion Turao sana sokna nanga ine chanchibo. Da·ode kanta 2 sokna nanggipa ramako an·ching kanta 6 ba kanta 5 re·na nangenga. Ua ramaon sichangenjok, saba delivery case-rangde ramaon bi·sa man·changenjok, ian dakgipa obostarangko an·ching chagrongna nangenga. Beben da·alo ia ramani gimin an·ching agitation ka·enga, main-de an·chingni rama jal·angan ong·a, indiba angade iako nangchapatna sikaia. Aro gnigipa an·chingni ringanichi, Simsangchiko nigimin an·ching china dilenga. Number 1, da·alo ia NH office-kosan picketing ka·e ong·ja. Chinga ini ja·mano step by step darangkoba watani dongjawa. Maina an·ching skango beben, an·ching maina kengen? Nang·ni angni vote pu·e man·atgiparangsa minister-ba. Minister-na officer-na kene an·ching mailap? Nang·ni angni jakchin ia manderang dal·angenga. Unigimin an·ching mikkangchide da·alo anga indita mande bang·gen ine expect ka·jachim, indiba da·alo bang·aha. Unigimin an·chingni Baghmarani manderangko skangonin ia indakgipa obostarangni gimin an·ching jrip jrip roani gimin an·chingkode maikana, re·bana skangde Baghmarani manderang namja inemung re·bana gongjanakon. Indiba jensalo inona posting ong·ahaode, officer-rang re·angpilnan sikja. Stay order ra·taitaimung bilsi 2, bilsi 3, bilsi 8, 10-rangona roanggiparangba dongane. Unigimin an·chingba ian pakde jrip dongjanajok an·chingni ma·aparang. Iasan ong·aija an·chingni nibo. School-ni bi·sarang an·chingna chingna complain ka·aba dongja an·ching nikenga mikrongtangchi. An·chingni bi·sarangni tangdoaniba da·alo an·chingo namgipa education-rang college-rang dongja. Da·alo iano college-o ka·enggipa teacher-rang, kattani katta ua uko aganataigen ane, maina an·chingni bi·sarangnisa loss ong·engamo. Da·alo ia bi·sarangko teacher-rangara Turana ua dingtang dingtang biaprangonisa re·bae ka·enga. Da·alo bisong Sombarosa bisong station-ona re·baenga. Sombarode neng·ani gimin class ra·jaengjok. Uni ja·man bisongde uan Sukrobaroba uan songtangtangchi angeaha. Uni gimin iarangko an·chingde mikkangchini rojanabeha, maina beben anga adita somoirangko ra·aijok, angni gisikoni agana nangarang bang·achim, indiba anga beben bang·gija aganatainok. Uni gimin ma·aparang ka·sapae indakgipa obostarangko NGOs mangmangkosan aganainabeha, na·simangba ma·apa ong·e bil donga, uni gimin maiba problem ong·ode, chinga da·ode dol 10 NGOs-rang donga. Kobor on·bo, chinga darangkoba mikkang nijawa, darang officer-naba kenjawa, jeko dakna nanga dakaigen. Iasan angni aganani, da·o gipin agana nanggiparang donga, beben anga bang·gija somoiko bang·kale aha. De, gimikkon mitela. Mitela, FKJP-ni president. Dakangjawaha, direct point-o re·baina. Mitela chairman. Nigimingna ia rally aro demands mo. Ia aro rally aro ia demands. Da·alo rally ka·enga aro demands skangoni ka·enga ne. Ia rally maina ka·enga mo, ia ramana. Ia ramana demands aro ia bilsi aro da·aloni ong·ja ne. Ia ramana demands ka·ara ong·jok angni school life-oni ne. Ua bilsi 20-na skangan angni ma·siakosa aganenga, una skangba ong·engaba donga, indiba angni ma·siakosa aganenga mo. Anga school life-o uniform ganeba anga rally ka·a ne, anga gisik ra·enga. Uni ja·mano uniform gangijaba anga rally ka·a. Ia ramana ne. Uni ja·mano da adita bilsirangni ja·mano da·alo anga ia GSU-ni General Secretary ong·e ia ramanan demand ka·taienga. Chanchidibo ne. Inodeba sawa ruling aro badia party ia important ong·ja ne. Iade bilsi 20-na skanga demand ka·baode na·simangba chanchiabojok. Sani ruling ong·achim, sawa ong·achim, badia party ong·achim, uko na·simangba unoni compare ka·baibojok. Ua bilsi 20-na skang sawa ong·achim, bilsi 20-ni ja·mano sawa ong·engachim, uako na·simang an·tangtang basebojok. Ne, da·alo ia government, ia party, ia government-ko chalaiani gimin ia government-ko pressure ka·a ong·ja. Anga Baghmarao atchia, angni birthright. Anga rama namako re·mana nanga. Re·mana nanga nangja? Nanga. Anga re·mana nanggen. Anga ia Baghmarao atchia, ia Baghmara an·senga. Baghmara an·senga ma an·sengja? An·senga. Baghmara an·senga ma an·sengja? An·senga. Baghmara an·senga ne. An·chingona an·chingni weather nama, an·chingni environment nama, an·chingni scenery nama. Simsang dolong donga, Simsangchi dal·batgipa donga mo, Meghalayachi dal·batgipa, an·chingo ia chibima dal·batgipa ne. Chibima dal·batgipa, an·ching ia Baghmarao donga. Robatgipa dolong an·ching ia Baghmarao donga ne. Aro ia minggnisan ong·ja. Nina nangani, nikna nangani aro discover ka·ani bang·bek ia an·ching South Goreswar ne. Indiba an·ching maini gimin iarang jamatatngia, maini gimin an·ching tangdojaenga, ia ramani a·selan. Je gitaba iangbo, ia gitaba aganbo, ua engineer-koba grongbo, ua officer-koba grongbo ne, wilwilede ia ramaona sokopilaiaha. Ia rama namjani a·selan, ia rama namko tarie on·jani a·selan, an·chingni ia development-rang, economy-rang, an·chingni sakprakprakni individually mo, individually tangdonagipaba jaman chakenga ne. Da·alo ia demand-ko bilsi 20-na skang ka·aha aro da·o ia angni chasongo chingni somoio iako demand ka·taienga. Aro da·o iano chu·sokja ong·ode anga angni ka·sara student-rang na·simangko mol·mola, na·simangni somoi re·baenga. Da·alo ia chasongo chu·sokjagenchim ong·ode, indiba chinga chu·sokna gita jotton ka·enga, on·kange ka·enga, aro ka·angkugen. Indiba maibake chu·sokjagenchim anga government-na anga iako agana sikenga. Da·o bilsi 5-ni ja·manba iani gimin rally ka·kugen, demand ka·kugen. Bilsi 20-ni ja·manba chu·sokja ong·ode, iako dakjagenchim ong·ode, ia Baghmarani manderang, ia South Garo songdongenggipa manderang, ia ramana rally-ko ka·angkugen, demand ka·angkugen ne. Ua iako aganenga. Ia party sawa ruling ong·enga, badia party ong·enga, ia important ong·ja ne. Ua ia chingni man·na nanggni, chinga demand ka·enga. Ia da·alo demand ka·gipa ong·ja. Ia bilsi 20-na skang demand ka·gipa ne. Uni gimin saksa sakgni manderang dongamo, an·ching mislead ka·nagiparang, social media-o, YouTube-o, WhatsApp-o, dingtang dakgipa message-rang donga, indiba na·simang jajanabe, ia demand ia bilsio ka·gipa ong·ja, da·alo ka·gipa ong·ja. Ia demand, ia ramana, ia ramako namdapataniko dakchina, an·ching government-ko skangoni, bilsi 20-na skangoni demand ka·baenga. Angni ka·sara student-rang, bi·sarang, na·simangde ma·sija iako, indiba ino dal·dalgipa manderangde ma·sia, ia ramana dakdilbaengako, uandake chu·sokjagenchim ong·ode, maibake chu·sokjagenchim ong·ode, ia government mo. Ia government an·ching dake on·jagenchim ong·ode, party-ko aganjaenga angade government-kosa, party-de jeba chalaigen government-kode, government-de ge·sasan. Uade party badia party ong·gen ukode uija. Mikkang bilsio election ong·gen ja·mano badia party, ia government state-ko chalaigen ukode darangba agana man·ja ne. Ia an·chingni demand-de mo minggnisan ne. An·chingni demand minggni. Oe. Iarang ong·jok major repairing aro NH 16-ko target tarie on·na nanga. Ia minggni demand-de confuse ong·nabe, ripengrang. Demand ian minggni aro apsan ia. Da·o NH 60, ia 60-ni agana an·chingni nimung da·o maiba ode 217-san ne. Da·o ia 217-ko baka tarina man·jagenchim ong·ode mo, somoide nanggen ne, knalon man·jolgen ia katade ong·ja, gimikan ma·sia mo, halatna nangjok darangkoba. Indiba, iani gisepon major repairing-ko nanga. Uanoni unona mo, ukode aganna nangjok address-ko bisong ma·sia. Ia government-o ma·sija ong·ja, dada ong·ja, bisong smart. An·chingna bate uia, aganaba nangja iarangna. An·chingni neng·nikani mai mai neng·nikanirang donga, ia an·chingni government ma·sia, indiba bisong dakteljaenga. Dakteljaenga, an·chingna on·teljaenga. Maina ia ramako bilsi 20-na skang demand ka·ode, ia government-o mairike ma·sija. An·chingbo ripengrangko mairike ma·sija ia manderangara. Da·o ong·enggipa MLA-rangko, minister-rangko blame ka·ja, indiba bisongba ma·sia. Aro kaketba ong·ode an·chingni South Garo Hills-o MLA sakgittam donga. Oe, MLA sakgittam donga ne? Da·o iarang bilsi 10-na skang mai ong·achim, ramram mande. Bisongba changsaode rally ka·engen ia ramana, ia rama namja ine aganengen government-ko, indiba da·alo bisong government ong·ne. Ong·ja bisong government ong·a, ong·ja MLA sakgittam an·chingni. Ua, anga gipinko bang·e aganjok indiba an·chingni MLA sakgittamko aganaigen. Maina bisongde an·chingni South Garo Hills-o dal·e, rama namgijako re·e, porae mangna ia Garongo sokangaha. Bisong namen ma·sia, an·chingna ia MLA sakgittamna lekka dingtangmancha see mangna, AC room-o grong emna sir nige ong·enga, nige ong·enga. Ine mangna bisongna jaksiote agana nangja. Iarang namen ma·sia. An·ching agana skang bisong ma·sia. Indiba iarangara da·o keng maina assembly-o chrikjaenga ramana. Anga sing·a ia MLA sakgittamko, maini gimin chrikjaenga bisongara. Bisongni kaman. Da·anba NGO, da·anba NGO-ko nangjekja. Aro ia NGO maiko dakna man·gen ia mo. Ia da·o gita public-ko kumonge mane rally-ko ka·dilna gre. Ua gimikkon daknagipa bilan bisongosa. Tangkaba bisongosa, pen-ba bisongosa, sign ka·nagipa bisongosa. Da·o an·ching engineer-rangko hala ka·enga. Ia DC-ko aganenga mo. Bisongba maiko dakgen, tangkan watajol bisongara maiko dakgen. Lekkan watajol bisongara maiko dakgen. Indiba jeba ong·bo, an·ching democracy ong·ani gimin ia democracy be kita bisongkon reka ka·na nanga ne. Uni giminsa da·alo office picketing ka·aha, sal 7 ong·aha. Aro ian 8-gipa tariko rally-ko ka·enga ne. Dengan mijao DC re·baa, gnigipa salo, chingko okomatachim, NGOs gimikko, indiba an·tamani gimin aro cheng neng·aha, digimin iangna man·ja. Salgipino ianga ne, 4 bajio okomata, chinga grongaha, golpoaha. Uno bia jasana somoi ra·enga ne. Jasa angna jasa mangmang on·bo, anga maikoba dakna man·gen jasani gisepo ine ia DC mol·mola. Indiba chinga bina aganchakba, chinga iano DC-na ra·na man·jawa. Maina jeko dakba chinga public gimikde uiatna nanggen. Maina an·chingde on·titi uisekna, ma·sisekna gita bilongen altua mo, bilongen sensitive ong·a. Uni gimin aro chingade NGO songode mapna angna bilongen altua. Uni gimin chingade ia room-ode, aro biapo on·achim ne, inon anga chinga ong·katanggen, na·song DC-na ra·bo ine aganchim, indiba chinga DC-na ra·ja, chinga ong·katbaaha. Nike mangna iako aganna sikagen, jasa man·jawa ne. Jasa on·jawa sal 20 on·gen. Chinga ia maibaoni ne. Sal 20 somoi on·gen, chinga office picketing ka·akoba wate on·gen. Sal 20-ni ja·mano salbokni gisepo bisong ia an·chingna, ia ramane, unode ichi, ian bama an·ching rama dingsisan. Inode dake jang Bakmarako, Bakmarini ka·tongko dake re·pratangengamo, ia rama ge·sa. Ian an·chingni NH 62 ine agana an·chingde, indiba ian NH 217 ine gitalone, gittamde an·chingni NH 62 ine agana. Da·o ia NH 62-de Bakmarini ka·tongko re·angengamo. Da·o Bakmarini silgipako ia rama ong·siakenga. Bakmara silane, indiba ia ramani a·selo an·ching gimikon ong·si dakenga, siljaenga. Ia rama namgen chingode Bakmara siljolaiope. Da·sinen Bakmara sila, South Goreswar silane. Ua, nemingba ia ramani a·sel ja·man chakna nangjok. Mande ra·gijako man·engjok, galonako man·engjok ia ramani a·selne. Ua, na·songba baise sawa, an·chingko chonnikia sawa, mande ra·jaenga an·ching. Na·song anga tale agana nangjamo, na·song gimikan ma·sia. Indiba ia gimikkon government-ni dakani, government an·chingna on·jaenga. Iba uan da·si agantaia gita DC jasano somoi bi·enga. Sal 20-ko chinga NGOs gimik DC-na sal 20 on·gen. Sal 20-ni gisepo ia rama rong·terang anjaode, ramako tarijagenchim ong·ode, NCM-ko ka·anggenne. Joljol NCM ong·gen. Uan, bon·kame mo, bon·kame anga iako sara agangen. An·chingde, ia, angni school life-oni da·oni kongmo suffer. Suffer nekode neng·nikjok. Janggi tangambok neng·nikjok ne. Angade uija da·alo, ia NGOs bang·ane, dol bang·ane. Ia NGOs-o anga gnigipa senior, most senior angane. Angna skang saksa mangmang dongenga, da·o ia NGOs. Anga bilsi 12, da·o October-o bilsi 12 tik tak gapnok. Ia bilsi 12-o angni leader-rang bang·jok. Ne, ua gimikan ia ramani rally ka·anga. Aro da·alo anga dilgipa ong·e angaba ia apsankon ka·enga. Iade, da·si aganma gita, party-ni gimin ong·ja, chingni man·gni birthright ne. Anga ia Bakmarachi anga ramako re·mana nanggen. Uade basako bia on·gen, on·jaen uade government jakone. Iba anga re·mana nanggen, angni ia janggi tanga mitingon. Ua. Dake mena uasan changsade angni Bakmara aro South Goreswar songdonggipa manderangko mol·molanimo. An·ching neng·nikjok, janggi tangamo neng·nikjok, rapjok, sigipa siangjok. Maidakemo ua atang, ua family-rangsan ma·siajokne. An·ching uarangni ua somoio grapako duk ong·ako an·ching nikjane. Indiba ua nokdangsan ma·siajokne. Baika ma·ringa ia government-ko ia rama tarie gijaniko, bisong ua nokdangrangne. Anga tangni feel ka·na man·a. Anga tang ma·sia. Ua na·songba haida chagrongengnaba donga, chagrongjanaba donga mo. Indiba ia rama namjani isan angba dang mande duk ong·aha grapane. Beben an·chingni ua a·selongo gakjanaba donga. Indiba gari saline sinaba donga. Indiba ua manderangna an·ching chanchina nanggen. Uasan ong·ja. Mikkangchinaba mo, mikkangchi bia nako bosok kuaigen, ia ramako tarie on·jaode. An·ching de·engaha, mamungja an·ching duk chakkuaigen. Indiba iani gisepo, sal 20-ni gisepo major repairing-ko ka·na nangtelgen. Ia sal 20-ni gisepo major repairing-ko ka·jagenchim ong·ode, uan NCM, joljol, indefinite NCM-ko ong·atgen ne. South Goreswar gimik. Iakosan, pilakkon mitela. Miteljok, sini gita organize ka·a, iaraba dingtangmancha mitela. Na·simang an·tangtangni area-rangna, an·tangtangni district-na na·simang kakketko dakangbo, aiko agana ska. Aro beben an·tangni chonmitingode, anga ia na·simangna dake tale agatna ska. Beben angaba ia South jolni, na·simang South jolni bi·sanchim, indiba West-o songdongani giminsa. Maina angni ambiatchuri Silkigirini. Skangode chingde kattogiparang ong·a. Indiba beben, da·alo angni na·simang baksa dingtangmancha na·simangni tom·e chanchina man·anio angaba sokbae donge rasong gnangbea. Aro da·alo na·simangni South Goreswar-ni dingtangmancha ku·monge da·alo tom·dakaniko dakaniko na·simangko gital gitalgipa mikkangrangko nikanina dingtangmancha Nokgipako mitela. Aro indake anga Tengrak Aro Marak, Niksamso Garo Community Organization-ni President, All North East gimikni. Uni gimin angni da·alo na·simang baksa ku·mongpaaniko aro bakrippaaniko ba na·simang baksa agangrikaniko ba government baksa indita salrangoni chingaba dakgrikbagiparang ong·a. Uni gimin da·alo jekon na·simangni South Goreswar-ni dilgiparang, organization leader-rang, ba GSU, ba AD, ba FKJGP president-rang aganachim beben angni miksonga gita uamangba miksonge da·alo da·sio jekon aganaha. Uni gimin na·simangko angni aganpaani ba na·simang baksa bak ra·paanide ian dake ong·enga. Da·sio an·chingni South Goreswar-ni president, FKJGP-ni president maiko aganachim. Rama namja. Beben ramade nambebeja. Skangoni district century ong·na prengjok ia. Uan ong·ja. Century ong·na prengjok. Indiba ina bate gitchamgipa, ja·man chakgipa district-rang maina ia Bakmarana bate nambatskara rama? Ia an·ching da·o sing·na nangenga. Beben da·alo an·chingna, an·chingni ruling government, na·simangna anga donnugipa kattarangko agana ska. Na·simangna 2016-ni somoirango repairing-rangko on·a. Ua refinery-rangko on·giparango alamala giltape giltape donangaia, an·chingni ba·rarangko gingipako drum ka·e gangipa dake. Da·alo uandakgipako on·genchimode banon baigen. Beben da·alo crore 2 ong·atgenchimode, ua crore 2-nikon percent cha·enga, na·simangni ruling government MLA-rangan. Ong·ja. Uandake percent cha·ani a·sel da·alora an·chingni district-rangni ba district officer-rangba meli cha·a. Ia aganora bisong parak pake aganora gisik chagen. Beben da·alo ia cha·bokani ra department-on ong·enga. Main department-onin anga na·simangni ia Chokpot ramani gimin anga last year iba inquiry ka·a. Ino PW department-ni mande dongani, engineer-ma maina aba sing·ja, ka·o nangemung manengata ia katcholangajokne. Iakode indiken tarie on·a, indiken on·a, maina angaba saksa technically gimikko ma·sigipa. Ua ma·sigipa mandeko togi maiko man·gen. Ua indakgipa togigipa manderangsa department-rang kamko ka·ani a·sel, an·chingara ripengrang ia indakgipa corruption-rangara ong·enga. Ia corruption-ara skanggipa ja·pangara department-oni ua politician-on ong·a. Gadang gadang dake percent ra·e cha·tengemingna an·chingni namna man·chikja. Skanggipa na·simangni aiso NCM ka·na aganba beben da·alo ia South Garo Hills department-o, South Garo Hills-ni ning·o bang·a department-rang donga. Ua department-rangara ia South Garo Hills-ni ramako ijengeman dakode. Indide bisongara maina bak ra·jaenga. Ianode NGOs-ni public-ni ia katta ong·ja. Indide department gimikkon close ka·bo, totally. Ino nambatgipa ong·gen. Unigimin baditana dingtang bisong sal 20-na on·emo. Sal 20-na somoiko on·ani kosako, mamungko agan chakjagenchimode, totally bandh call ka·atbo. Problem dongja. Ong·genna? Ong·gen. Ong·gen. Angaba na·simang baksa dongaigen, aro dakchakaigen, aro kamko ka·paigen. Unigimin, mikkangchi iana bate, tom·dakana bate, aro mikkangchi rakbate, South Garo Hills-ni chadamberang, aro an·chingni dilgiparang, NGOs leader-rang, aro ma·aparang, aro pilak pamong reverend-rang, da·o an·ching gita, an·chingni ma·gipa pagiparang, da·alo jak on·beaniko nika. Abongen kusi ong·a. Beben bang·a salangon jak on·aniko nikjachim. Indiba da·alo, na·simangni indake krimkro ong·aniko nikanio, bilongen chinga katcha, aro na·simang mikkangchiba indake ku·cholsan ong·genchimode, chu·sokgipa ong·chongmotgen ine anga na·simangna ia angni aganpaaniko na·simang baksa dontonga. Mitela. Line ka·tengbo. Oi, mikkangchi chingbo. Hai, sakgittam gittam dake. Sakgittam gittam dake. Sakgittam gittam dake hai. Line hai re·pabo. Mitun, Mitun, ini na. Sengbo, sengbo, sengbo. Hai, sakgittam gittam dake. Sakgittam gittam dake hai. Sakgittam gittam dake re·pabo. बहुत रुक जाएगा दे। Kan gimikan dukchakna nangaba. Gypsy-osa, Gypsy-osa. No road! No rest! No road! No rest! We want justice! We want justice! We want justice! Rama bang·jok nakre, mande bang·jok. Rama namjani boyawa. Neng·engjok. Iaba neng·engjok iaba. Dakbe neng·enga. Longba duk chakenga ia niken. Nona songgimikan neng·tokenga iaba. Neng·ama neng·ja na·sora? Neng·a. Neng·tokenga na. Neng·oba. Changsade rama namako re·man·gen ine mana chinga duk chakenga. Meghalaya sorkari chingni dabi. Meghalaya sorkari chingni dabiniko. NH 270-ko. NH 270-ko. NH 270-ko. Bharake tari on·jaode. Bharake tari on·jaode. Bharake tari on·jaode. Meghalaya government. South Garo Hills. An·ching ka·song. An·ching ka·song. Chingni dabianiko. Chingni dabianiko. Chingni dabianiko. Meghalaya government chingni dabianiko. Meghalaya government chingni dabianiko. Meghalaya government. Meghalaya government. NH 217-ko. NH 217-ko. Knachakjaode. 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 Meghalaya government. Down, down. Ora, ora, ora. Lekka.